facevi anche perchè gli avevo fatto un botto di danno però non io ho il tuo preferito ma cosa ho trovato? pistola da gancho schietto cos'è? ah ce l'avevo già però vabbè fa niente dai si si anch'io anch'io ci sono passi di gente vera questi eh ci sono passi di gente vera oh è qua è qua è qua è qua eh la madonna davvero? no ti faccio fuori si ci sono io ci sono io si arrivo vuoi il medikit? eh il medaglione non ti serve neanche ah ma è un bot vai vai ci penso io ci penso io no purati e fai quello che devi fare facciamo anche 3 passi eh vado a prenderlo fai quello che devi fare vai ah no facciamo facciamo qua dai facciamo qua intanto siamo due contro uno volendo tanto mi dai pompa blu? ah ci puoi c'è anche questo ok grazie cambio con quello ok grazie cambio con quello ok arrivo eh sto percando le armi boh ok l'unica cosa questa la cambio con arrivo arrivo carico le armi cazzo sono le prime kill della partita che facciamo eh siamo già in 50 ah il medaglione ricordami di buttare il medaglione nella nella tempesta appena arriva ha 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 Grande Eh, questo è comodo, cazzo Dovremmo riuscire anche a prenderne uno che ci cura Perfetto Ok, butto il medaglione nella tempesta Ok, butto il medaglione Eh, cazzo Mi sembrava strano che non lo facevi Guarda qua la mignotona coscia lunga Mamma mia C'era l'isola Non lo so allora Ah, c'era l'isola Siamo quasi in top 10 Stiamo ballando sulla rotaia Minchia se facciamo sta vittoria reale La più immeritata della partita In top 10 L'isola è lì, eh, quindi potrebbero cerchiare Ah no, è fuori safe l'isola Che partita di merda Tra l'altro c'ha due medaglioni la taglia Eh sì Ma che sparano Eh sì, dai Top 10 Aspetta, aspetta, aspetta E stanno sparando vicino Sono lontani? Ma non l'aspettiamo Eh, passi, passi Te l'ho detto che erano vicino Taglia rubata Vaffanculo L'hanno ammazzata adesso? Cioè, era quella che stava passeggiando di fianco a noi? Ah no, è là È là, eh È giù È lì, è lì Ingaggio Merda Morto Morto, è morto, è morto Non ha gattonato, eh Lascio giù le pozioni se le vuoi Sono tre Sì Pinga, pinga Non lo vedo No, no, non l'ho sparato io Il boss, credo Non lo vedo Cazzo, ma è fuori safe lui Taglia rubata Sei tu che spari È lì, è lì, è lì Era qualcuno che è saltato Penso che siamo Che cazzo è? Non li vedo, porca puttana Se li vedessi Con la pistola d'aggancio gli facevo male Non li vedo Non li vedo Ancora in volo Dove, dove? Ah sì Merda Stanno ressando Che cazzo è? Occhio alla casa Dentro la casa Uno gli ho sparato Caputana No, no, no Ce lo sottotiro, cazzo Non lo faccio uscire da lì È dentro casa Sta merda Gli ho fatto malissimo, eh È lì, è lì, è lì Merda, è sotto la scala Mi ha fatto male, eh Mi ha fatto male Medici ce l'ho Avrei preferito Scudi Siamo ancora in quattro, eh Beh, siamo ancora in quattro Sta cazzi mignotta Porta bene, però, eh Scudi ne hai? Zero Merda, hanno sparato Non lo vedo Ma quale? Quale? Eccolo, sì L'ho visto, l'ho visto Non c'è bisogno È lì Sì, lo so Sono lì loro Merda La pistola da canzo Non ci arriva, eh Dobbiamo andare verso di loro Tra l'altro Merda C'è uno cecchino, eh Occhio Stanno cecchinando Mi ha preso Porca puttana Da merda No, davvero Merda Merda Oh figa Oh, oh, oh Passi Qua, qua Uno a terra Manca uno, eh Sì, sì, sì Arrivo Manca uno Manca uno Manca uno Sì Vittoria reale Vittoria reale Migliettone Migliettone Possiamo andare a dormire felici Beffe Sì Due volte no, eh Bravo, dai Buonanotte, beffe E chiudiamo in bellezza E chiudiamo in bellezza Vittoria reale Vittoria reale Vittoria reale Vittoria reale